Diolch yn iawn. Rhyw gymaint o hanes i'r cyflwyniad bach yma. Dwi'n meddwl bod i'r drydydd gwaith i rei o'n nghyfeillion ni o'r CRBC ynglwad i'n treithi ar y pwnc yma. Pwnc sydd yn droed nodyn mewn astudiaeth helaethach. Hynny ydy, mae rhyw asgwrn ydw i wedi bod yn gnoi ers peth amser. Rai blynyddoedd yn ôl, mi sgwennis i erthygl fechan yn rhoi hanes cyfochrog istwach chwasu, felly efrydiau Celtaidd neu astudiaethau Celtaidd ar y naill law a'r grŵp iaith Cymraeg ar y llaw arall. Oedd yn sbïo'n benodol ar le ymylol Celtigrwydd tu mewn i'r diwylliant Cymraeg o'i gymharu a'r lle canolog sydd yna i'r syniad yn yr olwg sydd ar y diwylliant Cymraeg o'r tu allan. A rhoi'r peth yn syml, mwy am byd o Gymraeg, lle am byd o Geltaidd, mwy am byd o Saesneg, mwy am byd o Geltaidd. Gyfochrog i hynny, swn i'n medru cymharu, dweud bod un peth yn haro fi wir yn Llydaw hefyd. Mwy am byd o Lydaweg, gowch chi, llai am byd o Geltigrwydd mewn cynhyrchion ysgrifenedig felly. Mwy am byd o Ffrangeg, mwy am byd o fytholeg Geltaidd. Gymerwn ni ddau ffigwr arwyddocaol yn llenyddiaeth Llydaw yr 18fed ganrif, Per Jacques Elias ar y naill law, chydig iawn o'r Celtaidd yn hwnnw, Safia Graal ar y llaw arall, sgwennu'n Ffrangeg, llwyth o Geltiaid yn fanno. Dyna'r patrwm. Wedi dweud hynny, tydi Celtigrwydd ddim yn absennol o'r diwylliant Cymraeg. Ond mi o'n i'n sbio ar y peth fel ffenomen ddosbarth. Ideoleg, mae yna fwy o fynd â ni mewn cylchoedd sy'n naill llai'n gylchoedd deallusol llenyddol neu yn feisydd penodol iawn felly. Penodol iawn. Felly, hyn o'n i'n chwilio amdano fo yn y papur cyntaf yna, ro'n i'n ei grybwyll gyna, oedd y pwyntiau lle mae Celtigrwydd yn medru mynd i mewn i ddiwylliant Cymraeg poblogaidd yn y 4th ganrif ar 15. Yr rhyngwyneb, os mynwch chi, rhwng y gwareiddiad Cymraeg a'r ideoleg Geltaidd. Yr rhyngwyneb, os da chi isio chwilio am be oedd Cymru cyffredin yn ei ddarllen yn y cyfnod, yr rhyngwyneb rhwng y Celtaidd a'r gwareiddiad anghydffurfiol, a defnyddio term Arthur Jones. A mi ddes i i ddoed yn yr erthygl honno bod yna 3 phwynt lle ro'n i'n gweld yr amoda lleia ar gyfer ymwybyddiaeth o Geltigrwydd fedru dreiddio i mewn i ddiwylliant Cymraeg. A'r 3 phwynt yma yn gyntaf oedd ysgrifeniadau y cywion pregethwyr oedd yn astudio yn yr Almaen yn ystod ail hanner y 4th ganrif ar 15 yn benna a'r ffaith iddyn nhw rwbio mewn ieithyddiaeth Indo-Ewropeaidd yn y prifysgolion rheini lle. Yn ail, ymdriniaethau ar epistol at y Galatiaid, boed yr rhain yn esboniadau cyfan o'r epistol at y Galatiaid neu yn gyfraniadau llai ar y Galatiaid yn geiriadur Charles, yn gwyddoniadur a gweithiau cyfeiriol diwynyddol eraill. Hynny ydi yn ddieithriad mewn unrhyw ymdriniaeth Gymraeg ar Galatiaid yn y 4th ganrif ar 15, mi gowch chi gwestiwn pwy oedd y Galatiaid. A wedyn mynd ymlaen i ddeud, mi oedd yna rhyw glyma rhwng rhain a'r Cymru a'r Gwyddil ac yn y blaen felly. Ac mae'r hyn gowch chi medru bod yn fwy neu llai ffantastig yn dibynnu ar ba lyfr ydych chi'n sbio arno fo. Ond mae o'na. A'r trydydd pwynt lle o'n i'n gweld y gallasa Celtigrwydd dreiddio i ddiwylliant poblogaidd yn yr ystyr mas lle Cymraeg oedd y genhadaeth
yn Llydaw, cenhadaeth y Bedyddwyr ac wedyn y Methodistiaid Calfinaidd yn Llydaw. Ymarferiad fydd y papur hwn mewn cywiro fy nghamdybiaeth i yn hynny o beth. Dwi dal yn naddu. Ja? Erbyn hyn, dwi'n credu bod y dehongliad yma o arwyddocâd y cenhadon yr rhannol anghywir. Mae yna geltigrwydd yma, ond mae yna rhywbeth arall hefyd. A dyna ergyd yr ideolega yn heitl ym mhapur i. Ond mwy am hynny'n y man. Dwi'n mynd trwy archif fawr iawn y fyma mwyn atab cwestiwn bach, lle, ond mi gredai bod hynny'n angenrheidiol. Esgyrnsychion yr hanes felly. Yn 1820 a'r 1830 mi gyhoeddwyd sawl llythyr, sawl erthigol yn y cyfnodolion enwadol Cymraeg yn pryderu ynghylch cyflwr ysbrydol yr Llydawyr, nawn ni galw nhw'n hynny am rwan. Ja? Yn ystod y blynyddoedd dilynol, rheini lle, mi fydd yn ymdrechion i gyhoeddi'r ysgrythyra, neu'n sach i gefnogi cyhoeddi'r ysgrythyra yn Llydaweg, a mi welwyd Testament Newydd ar Gonideg yn 1827 a'r Beibl Cyfan yn 1866. Ac ar yr un pryd, sefydlu cenhadaeth y Bedyddwyr gyn John Jenkins yn Morley yn 1835, a cenhadaeth y Methodistiad yn gyntaf cael ei arwain gyn James Williams yng Nghemper yn 1842. Dyna'r esgyrnsychion, a mae'r esgyrnsychion yma i'w cael mewn dwy ffrwd hanesyddieithol sy'n trafod yr hanes yma ac yn ei drafod o'n annibynnol ar ei gilydd. Felly hwnna di'r pwynt cyntaf i wneud, lle gynnon ni ddwy ffrwd hanesyddieithol, maen nhw'n trafod yr hanes yn annibynnol ar ei gilydd. A dyma'r gyntaf, ymdriniaetha a hanes protestaniaeth yn Llydaw. Mae yna gofiant y fyna i William Jenkins Jones, un o'r cenhadon, a mae yna waith mawr yn y canol yna, gwefan gyn Jean-Yves Carluer, dyn sydd wedi cyhoeddi nifer o gyfraniadau llai ar brotestaniaeth yn Llydaw. Felly ar hanes protestaniaeth yn Llydaw, sylwer nid ar y cenhadon o reidrwydd felly, ond ar brotestaniaeth yn ei chyfanrwydd felly. Rhan o hyn ydy hanes y genhadaeth yn Llydaw. Ond mae'r wefan yn anhepgor ar gyfer y sawl sydd isio treiddiau mewn i'r hanes yma erbyn hyn. Ac wedyn, y llyfr ddechreuais i efo fo, sef llyfr Michel Lagré, Religion et Culture en Bretagne. Llyfr y gnes i'n synnu fawr gweld cyfeiriad at Lanrwst yn o wrth i ddarllen felly. Ja? Mwy am hynny yn y man hefyd. Dyna ni'r hanesyddiaeth Ffrengig Lydewig sydd yn drwm iawn ar y Ffrangeg ac yn drwm iawn ar y Saesneg. Ja? Dim cymaint a chymaint o Gymraeg a Llydaweg yna. Ja? Wedyn mae gennym ni hanes enwadol Cymraeg. Ja? O ddechrau'r 20fed ganrif, hyd at y 70au, mae yna drafod yn fyma llyfr ar hanes y genhadaeth dramor sy'n cynnwys 2 bennod reit llawn ar genhadaeth Methodistiaid yn Llydaw, un ar y wlad a llall ar y genhadaeth, a lluniau fela o rei o'r cenhadon yn ôl arfer yr oes, wych chi. A llyfr T.M. Bassett wedyn hanes Bedyddwyr Cymru sydd ynta yn ymdrin ac a hanes cenhadaeth. Y Bedyddwyr reit gyflawn, yn fwy cyflawn a deud y gwir nag yn y gyfrol gyfatebol o hanes yr Eglwys Presbyteraidd. Mae'r ymdriniaethau yma yn drwm iawn ar y ffynonellau Cymraeg. Ja, groes felly. Ja.
chydig iawn o'r gyffwr sy'n rhyngthyn nhw. Ac mi fyddai'n fuddiol croesi'r ddwy ffrwd. Ja? Mae hynny wedi'i wneud mewn un achos, yr eithriad gwyw yn fyma ydy gwaith Dewi Morris Jones, y diweddar Dewi Morris Jones, mewn erthigl yng nghyfrol gyfarch Yves Le Gallo, sydd yn rhoi hanfodion yr hanes. Ond, wrth reswm, mi oedd Dewi'n gweithio mewn cyfnod cyn-digidol, ac mi ddangosau yn y man, lle mae swmp y deunydd gweitha'r gwaith mawr wnaeth gan Dewi, lle mae yna swmp o ddeunydd i fynd trwyddo fo. Mae papura Dewi ar hyn o bryd ar fenthyg yn y ganolfan, a mae Heather ac Eridwen wedi bod yn mynd trwyddyn nhw, ac dwi'n credu y byddan nhw yn ddefnyddiol iawn yn y man i'r sawl sydd yn mynd ar ôl hyn ymhellach. Mae hyd a lled yr archif brint Gymraeg. Mae hyd a lled yr archif brint Gymraeg yn syfrdanol, hyd yn oed o gyfyngu'r ymdriniaeth i gyfansoddiadau y ddau enwad, fel dwi'n wedi wneud yn yma pnawn yma. Mae hi'n archif gyfoethog o ran hanes cymdeithasol, ac mae hi'n archif gyfoethol o safbwynt hanes syniadol y gwareiddiad anghyffurfiol Cymraeg. Yn fyma, mae gynnon ni un o'r erthyglau cyntaf. Mae'r dyddiad wedi mynd ar y sgrin. Dwi'n meddwl bod fi'n iawn yn dweud na 1802 rhywbeth ydy hwnna. Un o'r cyntaf, nid y cyntaf un, ond un o'r cyntaf i leisio mater cenhadu yn Llydaw oedd Thomas Roberts Llwynhudol. Thomas Roberts Llwynhudol, awdur cwyn yn erbyn gorthrymder, dyn fagwyd lawr y lôn o acw fel mae'n digwydd, mi gael yn ffrostio yn hynny felly. Mi oedd o ar daith fasnach felly i Jersey, ac mi aethon ni flaen i Lydaw. Mi sgwennodd gyfres fer o omdriniaethau a chyflwr ysbrydol Llydaw a'r angen i genhadu ymysg y boblogaeth yno. Sylwch, sylwch ar y derminoleg Cymru Llydaw. Ia? Cymru Llydaw. Dyna da ni'n gael yn aml iawn yn yr erthyglau yma, nid Llydawiaid, yn Cymru Llydaw, ac yn aml iawn Brython Llydaw. Ia? Ac mewn testunau Llydaweg cyfatebol, mae'r term Bretonid Brosaws yn fwy cyffredin, ia? Ac yn naturiol felly. Wel, dwi'n deud yn naturiol felly, fe allan tydio ddim yn naturiol felly, ond dwi rhywun sy'n gyfarwydd ar hanes, mae'n gwbl naturiol. Dyma ni, yr Herald Cenhadol, gyhoeddi gyn y bedyddwyr, chi'n rhoi rhywfaint o hanes y genhadaeth yn fyna, lle dwi'n mynd rhoi syniad i chi'n fyma o'r archif sy'n yna. Unwaith eto, yn fyma, mae'n wybodus i'r rhan amlaf o'n darllenwyr fod brythoniaid Ffrainc yn rhan o'n cenedl ni. Ia? Fod brythoniaid Ffrainc yn rhan o'n cenedl ni. Dyma'r eirfa, ia? Y greal wedyn, llythyr ydy hwn gen Jenkin Jones yn sôn am ei waith yn cenhadu ar anawstera oedd yr offeiriad yn ei roi ar ei lwybr, ond mae hon yn rhyw thema barhaus, felly pa byddion yn trial yn rhwystro ni rhag gwneud yn gwaith. Ond
Na, dwi wedi fethu am y gyn iawn, yr ôl arall o. Na Ffiner. Ia, fyma o bosib. Ia, fyma da ni. Be sydd gyda ni fyma ydy Cadwyn Englynion. A mae werth nodi hein achos be sydd gyda ni yn y darn yma ydy ni jyst pwysleisio y berthynas neilltuol rhwng Cymru Ffrainc a Chymru yn Ys Brydain. Ond pwysleisio'r gwahaniaeth rhwng Llydaw fel maes cenhadol a'r meysydd cenhadol eraill. Ia? Mi welwch chi. Syml beth sydd gynnon ni yma ydy nid gwledydd pellenig, ia? A ganwariaid sydd dan sylw yma, maen nhw'n bobl o'r un gig a gwaed â ni. Ond achos rhai sy'n hannu o'r un genedl yn ni, achos rhai y mae yr un gwaed yn rhedeg drwy gwythu ac ared drwy'n gwythu minnau, achos rhai a siaradant yr un iaith a siaredir wrthodrau mynyddoedd Cymru. Mae'r englynion reit da. Mae'r englynion reit da, gwrandwch. I Lydaw at dylodion, mae tlodi Llydaw yn thema arall, y tlodion troednoeth yma. I Lydaw at dylodion yn fwynaidd, anfoner cenhadon, yn degwedd weinidogion efenil fad, rad yr ion, a dwi'n licio'r dwytha. Aed Beibil pyr i bechaduriaid, manna dymunol i'r enaid, boed yn gyr anu wrth raid, allu dyw i'r Llydawiaid. Ia. Chi, mae yna rhyw fesur o athroliaeth yn fyna gweitha'r sylwadau eraill. Ia. Dyna ni syniad i chi o'r hyn sydd yna. Be sydd gynnon ni fyma, mae hwn o ddiweddarach dechrau'r 20 ganrif, os dwi'n cofio'n iawn. Ia, na chi, 1918, yr Herald Cenhadol. Sôn sydd gynnon ni yma gyn Alfred Llywelyn Jones yn Morle am achos o gefnogaeth frwdfrydig sydyn i'r genhadaeth yno drwy amgylchiadau bod yr offeiriad pabyddol lleol wedi gwrthod claddu dyn oedd wedi cyflawni hunanladdiad. Yn fyma, mi da ni'n gweld y brotestaniaeth yma yn nes at y wladwriaeth leig na'r eglwys Gatholig felly. Ia? Mae hwnna rhyw ddynamig arall y gwelwn ni'n aml yn yr hanes. Ia, yr unig beth sgynnon ni fyna ydy casgliad o emyna felly. Ia, casgliad o emyna. Rwan, dyma'r unig agwedd ar y genhadaeth am hwn i, neu'r ddwy genhadaeth yma, dyma'r unig agwedd ar gyswllt Cymreig Llydewig yn y cyfnod modern sydd yn mynd y tu hwnt i ffinia diwylliant dosbarth cylchoedd llenyddol cymharol gyfyngedig. Ia? Ac yn ymdreiddio i ymwybyddiaeth Cymru llythrennog drwy'r wasg enwadol, dorfol, Gymraeg. Dyna'i harwydd o cad i mi felly. Rwan, o gymharu a'r deunydd yma, yr hanesyddiaeth yn Gymraeg ac yn Ffrangeg ynghylch y cenadon Protestannaidd Cymreig yn Llydaw, lle, o gymharu a swmp y deunydd sydd gynnon ni'n nghylch heini, digon prin ydy'r ymdriniaetha a'r genhadaeth Lydewig yng Nghymru. Dim byd i gymharu a gwaith mawr Carlwer ar y Protestaniaid, a deud y gwir. Ia? Esgyrn yr hanes yn fyma ydy bod y tad Per Trebawl wedi sefydlu cenhadaeth yn Llanrwst ym 1911 a y tad Merwr wedyn yn Ffestiniog flwyddyn ganlynol. Mi symudodd i genhadaeth o Stiniog yn sgil gwrthwynebiad chwyrn chwarelyddol Stiniog i le hyfrytach o lawar Pwllheli, lawar y lôn o acw. Ja? Ac
A mi fydd yna genhadaeth ym Mwllheli tan ddechrau'r ail ryfel byd felly. Ja? Rwan, mae hanfodion yr hanes yma yn llyfr La Gre, dwi wedi gyfeirio ato fo eisoes, ond mond yr hanfodion felly, ja, dos am cyfoeth o ddeunydd yna. Ac yma ag acw mewn ymdriniaetha a rhai urdda, felly, yn yr ail lyfr yna, neu yn y deyrnged i'r tad Trebaul yn fyna, mi gowch chi rywfaint ar hanes. Sylwer yn fyma, mae'n dweud, diwar ei blien, e teie be ban amser, yr hantig bresonig. Lle bob hyn a hyn, o'i feiro, roedd na gan Lydaweg yn dŵad, neu o'i bensal o'na gan Lydaweg yn dŵad. Ac mi oedd Trebaul yn ipyn o lenor. Mi ddechreuodd fuan ar ôl cyrraedd Llanrwst, mi ddechreuodd argraffu cylchgrawn alwyd yn gynta'n Cenad Catholig Cymru a wedyn yn Cenad Llydewig Llanrwst felly. Os da chi eisiau sbio ar wefan Cylchgronau Cymru ar-lein, mae yna lawer ohono fo yna. Y teitl dwi'n cymryd wedi galcio ar y cylchgrawn defosiynol Llydaweg, Canad ar Galon Zacr. Dwi'n cymryd. Dyma chi ryw nodyn bach o faner ag amserau Cymru sydd yn sôn am danu nhw, a dwi'n cymryd na gwyddal di'r llall, o'n i ddim o hanes Wilan felly. Ond maen nhw'n pregethu'n Gymraeg, neu brythonwr, unwaith eto gair yma, brythonwr yn gallu siarad a phregethu Cymraeg yw'r cyntaf. Y mae ddau yn weinidogion dymunol dysgedig, ond ymgedwyr oddi wrthynt gan weinidogion eraill fel pe byddai'n ymfoddion i gynhyrchu pla. Ja, wedyn, dona fawr o berthynas. Dyma i chi ddalan o Genad Llydewig Llanrwst. Oedd y cylchgrawn mewn sawl iaith, Saesneg, Cymraeg, Ffrangeg, Llydaweg, dipyn o Gernyweg. Un ydi pyn o lobsgaws ieithyddol a deud y gwir, a igon diddorol o'r herwydd. Llawer o le yn cael ei reid yno fo i ddadla efo naill ai gweinidogion yn lleol neu efo'r syniad o'r genhadaeth gyfatebol yn Llydaw. Dyma i chi eiriadur bach Cymraeg Llydaweg sydd yno fo lle, a ipyn o destynna Llydaweg a Chernyweg na da'n trwyddyn rwan, achos mae Heather newydd ddangos 2 i mi sy'n dweud na sgyn i'n llawer amser ar ôl, felly dwi'n mynd i fod yn eithriadol y sydyn. Mwy o ddeunydd archifol, unwaith eto, cyfnodolion Catholig yn Llydaw. Ja? Ffeis o Breis di hwn, lle mae Trebaul yn sôn am nodweddion y gwledydd Celtaidd eraill. Mae o ddidactig, mae'n gorfod egluro wrth i ddarllenwyr lle mae Bro Gemru. Ja? Achos dyn nhw'n gwybod. Mae bob un dim Celtaidd gowch chi mewn Cymraeg a Llydaweg yn ddidactig i natur. Ja? Yn rhoi diwylliant uwch i'r wer. Pan o'n i yna, diolch i Nelly Blanchard, mi ddesia'r draws yn archifar sy'n RBC gasgliad arbennig iawn o ddiarhebion oedd wedi hel gyn Per Trebaul, ac na tydw i'n wedi cael cyfle i fynd trwyddyn nhw i gyd eto. Mi oedd o hefyd, fel dydys i gynna, yn awdur barddoniaeth a chaneuon yn Llydaweg. Rhai ohonyn nhw, rwyth ohoni Jean d'Arc yn drwm o ideoleg bladwriaethol, crefyddol, cenedlgarol, heibrydaidd iawn felly. Ja? Hynny di, mae can Lydaweg i Jean d'Arc yn debyg iawn i, dwi'n bod, awdl Gymraeg i Victoriad ni. Dyma'r math o beth sy'n gynnon ni yma. Rwan, sgyn i funud, oes? Gai funud. Rwan, i gloi, felly,
Mae maint yr archif Cymraeg y Llydaweg yn peri mai anghyflawn ydy unrhyw ymdriniaeth a hanes y cenhadon yma nad ydy hi ddim yn ymestyn tu hwnt i ddogfennau Ffrangeg a Saesneg. Hwna di pwynt cyntaf. Dwi'n chym cymryd y ganiataol bod yr un peth cael ei gyfleu yn Gymraeg a Llydaweg a cael ei gyfleu yn Ffrangeg a Saesneg. Ja? Ond ymhellach, mae'r dogfennau hyn yn ffynonella pwysig ar gyfer hanes cysyniadol, begriffs Geschichte, yr Ellmyn. Ja? Gawn ni ddychwelyd yma at yr ideolega yn y teitl, lle os na geltigrwydd yma go iawn. Ochr Llydaw dwi'n credu bod, lle achos mae celtigrwydd o'r rhan o fyth cenedlaethol Ffrengig yn y lle cyntaf. Ja? Wedyn, da ni'n cael mwy o geltigrwydd o'r ochr y cenhadon Llydewig, Catholig. Ond ochr y Gymraeg, mae yna ysbrydoliaeth amgen. Mae yna ymwybyddiaeth o Lydaw a Llydaweg i weld yn nechreuadau protestaniaeth yng Nghymru, gyn William Salisbury, gyn John Davies y Fallwyd. Ja? Ymwybyddiaeth o fytholeg genedlaethol arall sydd yma nag ydy hi ddim wedi cael ei thrafod yn ei chywreinrwydd cysefin, ond gyn Dafydd Glyn Jones mewn cyfrol nodedig iawn o'r un o Goriad yr Oes. Be sydd gynno ni ydy prydeindod brythonig y Cymru, y syniad o Ynys Brydain fel gwlad y Cymru, y wlad yma. Ja? Wlad yma, dyn ni dal y ddeud wlad yma. Ja? Dafydd Glyn Jones yn trafod yr ideoleg hon yn ei holwrain ni drwy gyfansoddiadau llenyddol poblogaidd oedd yn cael ei darllen yn y 19eg ganrif a'r 14eg ganrif ar 15. Ac roedd yr ideoleg yn cael ei hatgyfnerthu, ei gafal yn cael ei hatgyfnerthu drwy gydweddiad a phrydeindod modern gwleidyddol ac ufuddod i'r wladwriaeth Brydeinig, ia, ond hefyd cyfeiriadaeth barhaus, rhyw fath banal nationalism bilig, ia, at hen hanes y Brython, cysgod Sieffre o Ddynwy sy'n yma. Ja? Fel gwelwch chi fyma, beth sgyn ni ydy argraffiad 1812 o lyfr y Resolution John Davies, ond pam goblin bod angen y credo a gweddiradwyr mewn Llydaweg a Chernyweg yn ddieglu'r Ddim jyst reid o'na. Yna ryw arwydd o cad iddo lle mi yna, lle. Yna di sa'ch di reid am o Rwsieg neu rhywbeth lle. Chi, yna di mynd ryw reswm pan bo hwnna yna. Ny'r un modd, sbiwch faint argraffiadau o ddrych y prif oesoedd Theophilus Evans o'n yn ystod y cyfnod yn ei sôn amdano fo, lle. Yna diw y cysgod Sieffre'n drwm ar Gymru, ymhell wedi cysgod Sieffre ddarfod mewn llefydd eraill. Ja? Felly, dipyn o ddeunydd i fynd trwyddo fo'i atab cwestiwn cychwynnol cymharol fyr. Ja? Rhaid casglu bod celtigrwydd yn llai presennol ac yn fwy ymylol felly yn y diwylliant Cymraeg nag yr o'n i wedi dybio i ddechrau drwy fod modd egluro un wedd ar geltigrwydd tybiedig fel ffenomen sydd wedi gwreiddio mewn ideoleg arall a honno'n ideoleg frodorol. Dwi'n meddwl na i orffan yma.